23 mizuzu phambi kobana kubethe intsimbi yaka 10 o'clock sincokola noPam Mda from TB HIV Care ukhona ke yena ke nawa Queenstown Studios nditshilo ke mphulaphula ndathi namhlanje sithetha ngo you equals to you sive ke into yobana ke kusithwani xa kusithiwa you equals to you. Ma'am, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Kuma, and thank you for having me here today. Thank you so much. Pam, you equals to you. Omnye umuntu mhlambi akazoba familiar with the terminology. Ithetha ukuthini? As city you is equal to you, city you, the first you is undetectable equals to untransmissible. Into ethetha ukuthi xa intsholongwane yam ingabonakali egazini ayosuleli. What do I mean by that? Okanye ndithetha ukuthini? Ndifuna siqale understandane that I'm talking to someone who is on ARVs, umntu ophila nentsholongwane kagawulayo. That is the person I'm talking to today. Ukuba ngaba wawuxelelwa into yobana utya treatment namhlanje yaziba le incoko ndinayo ithetha nawe. Okokuqala nqa xa usitya treatment uzawuthi uzufike ku-you equals you ube ungumntu o-adherishayo to i-treatment yakho, ube ungumntu oyilandelayo yonke laa nto uyixelelwe ekliniki, ube ungumntu othi xa kufuneka uyotsala amagazi utsala amagazi, ube ungumntu o-honorisha i-clinic appointments zakho. Xa kuthi uzubuye ngedate ethile uyabuya ubuye ekliniki. Now sithetha ngo-you equals you. Most people that are on ARVs, abantu abatye pilisi bane-mistake yokucinga famba xa kuthethwa ngo-you is equal to you akuthethwa nabo. Mamela ke mntasekhaya, you is equals you is the new status for people that are living with HIV. What do I mean by that? As much as you are HIV positive, but now sithi intsholongwane yakho xa icinezelekile ayizumosulela the next person. Not that we are promoting into yobana hamba uyotawuna okanye suyisebenzisa protection, but we are saying to you now that ulapha kule ndawo sowukuyo, we cannot reverse or sithi likhona ichiza alikakabikho, but the new strategy esisibonakalisela into yobana ungaphila longer and have a normal life just like someone who is HIV negative. Ithi loo nto leyo, take your treatment the right way, uzawukwazi uba nabantwana ba-HIV negative, uzawukwazi utshata nomntu HIV negative, you will live your normal life just like someone or HIV negative. But now as someone obexelelwe, you need to adhere to i-treatment. Uzawuthi xa uadherisha to i-treatment within 3 months, i-treatment esinayo ngoku is very much advanced. Within 3 months uqale i-treatment yakho uyakwazi into yobana kuthiwe intsholongwane yakho is virally suppressed, that is it is lower than detectable. So xa u-lower than detectable uyaxelelwa ekliniki okokuqala into yoba intsholongwane yakho icinezelekile. That simply means ngoku wena intsholongwane yakho it's undetectable. Ayithi loo nto leyo ke hamba uyotesta ubuyazazi that you are on treatment, akho nto izawuthi hamba uyotesta, because most people they have got imistake yokucinga uba famba xa kusithiwa you are intsholongwane yakho is lower than detectable uzawuhamba yotesta kuthiwa inyangekile. No mntana sekhaya, akuthiwa inyangekile, kuthiwa continue taking the treatment and live a healthy life. Now that uzazi that you are HIV negative, you are lower than detectable or you are virally suppressed, intsholongwane yakho ayibonakali, you continue taking the treatment the right way, you continue living your life the normal way just like anyone. Awuthi ndiyayeka i-treatment kuthiwe inyangekile, awuthi hayi ke ngoku intsholongwane iphelile egazini lam, sithi live the normal life, but ngoku wena uyayazi into yobana you have been given a second chance. Remember guys, u-you is equal to you is one of the strategies that we are having in making it a point that intsholongwane ayiweli. If uthi kum Phakamam HIV positive, ndifuna uthi ngoku it ends with me, but that is the strategy that is being, that is the motto that is being used by people that are living with HIV. But it ends with me. That simply means I have got the control over i-HIV esemzimbeni wam, andinawulala nomntu ndimosulele. Even if ndiye ndatawuna okanye ndiye ndangasebenzisi condom, andizumosulela because intsholongwane yam icontrol yayo ilapha kum. Pam, uzawuthi omnye umntu ndiyayitya chuma i-treatment yam, okay fine kakuhle, but once ndizive ndi-right ndingathi ndiphilile, ndigaine ne-weight, andisasiboni isidingo sobana manditye i-treatment because
mna le treatment iyandidika mhlawumbi omnye umuntu athi iyamvomithisa anyway so once ndibe right ndiyayiyeka i-treatment so sisithini kumntu onjalo mhlawumbi Mama, siqale silungise le nto ithi i-treatment iyandidika. I-ARVs is a lifetime commitment. That is i-treatment ozayitya ubomi bakho bonke. The day uyiqala igiya liyi-1 mntasekhaya ngu-forward qha akekho reverse kwi-treatment ye-HIV, that is kwi-ARVs. If you are taking i-ARVs, know very well that sithetha ngobomi bakho apha. Now, as someone othi ndidiniwe, yes, I do come across with such clients ezithi i-treatment fatigue phakama ziyandika iipilisi, but mntanasekhaya masikhumbule into yobana you do not want to be ababantu babebonakala to everybody. Ubonwe mntanasekhaya nalapha ekuhlaleni, masikhumbuleni kaloku baphulaphuli be-VCR into yobana xa ngaba ungayityi treatment, hayi siyabazi abantu abangayityiyo, people outside there are going to diagnose you even though you will not be disclosing i-status sakho, baza kubona because kaloku okokuqala xa ungayityi treatment kukho izifo ezingamangenela, uzawubonakala, you will lose weight. Let us stop using i-ARVs as ngathi yi-treatment ye-fever, uzitye, or as i-pain tablets, uzitye when you feel like. I-ARVs are lifetime commitment. Yipilisi oyityayo mntasekhaya selunomdla ungenamdla because uyazazi bufuna ntoni ebomini. Abantu abaninzi ke banemistake yokuba ngaba azitye xa ekhumbule athi ndiyazilibala. Mntasekhaya, seta i-alarm ukuba ngaba you've got a favorite show yakho oyibukelayo, ngela xesha lala favorite show yakho yazi biqala ngabani xesha, lixesha lakho lokuthatha ipilisi. Sukuba namaxesha ukuthi ndiyayitya ngoku andiyityi ngoku, ityiwa for the rest of your life. Pam, you've just mentioned something that is very much important. Udibane nochuma esithi hayi ndiyazilibala mna iipilisi zam ndizitya andizikhumbule ngelo xesha. I think ixhaphakile kubantu abasebe kwesi stage sika U equals to U because umntu at that particular time unalanto yobana hayi wethu ndihleli ndiphilile anyway, seyindiqhelile ivirus iphila apha kum ngaphakathi. I've been living with HIV for the last 15 years. So noba ndizitye nini ngoku ufumanisa abanye athi omnye, there was a post that I saw on Facebook, omnye wayesela iipilisi zakhe ngebhiya ngebhiya. So ukubana mhlambi namhlanje ndizayisela ipilisi yam ngo-8 o'clock ebusuku, ngomso ndiyisele ipilisi yam ngo-5 o'clock because ndiyazazi into yobana weekend namhlanje lixesha lobana ndilinde ngo-8 o'clock. Also andifuni ndibe ndithi ndisendaweni yokonwaba ndihambe ndiyotshona etoilet. So what are the consequences zokubana not necessarily ukufluctuate but ndilabalabe amaxesha okutya i-treatment? I just want you to give us education ubana i-virus isebenza for 24 hours. I stand to be corrected. Then after 24 hours, meaning that xa kuphela xesha ubuyitye ngalo iyaphinda ivuke ivirus emzimbeni, hence kufuneka siwabambe la maxesha. I just want you to give an education based on that. Thank you, msasazi wam. Ndiye ndithi ke kubantu bolonwabo, abantu abatsha endibana nabo, ndithi ndicela uyiginye mntanasekhaya kunoba kuthiwa khange uyiginye at all. But typically kuthiwa i-treatment yakho uyitya ngela xesha eliyi-1 because kufuneka ingakhangelani emzimbeni. Suyitya ngo-6 namhlanje uyitya ngo-10 ngalamini, anytime oyikhumbule ngalo, yiba nexesha eli-specific. Mamela, i-treatment yakho, if you are saying to me I'm taking it at 8, akhange uyithathe ngo-8, but make it a point that you are taking it. Makangabethi omnye u-8 olandelayo ungakhange uyitye. Ndiyabacebisa ke abantu abathi mna ndizawubheka kwigroove mntanasekhaya rather ndiyithathe ngo-6 because ngo-8 ndizabe ndingekho lapha endlini. And also kukho aba bathi mna ndizayiginya ngesavana. Ndiye ndithi mntanasekhaya thatha iipilisi zakho because xa sitsala amagazi asikhangela ilevel yotywala but sikhangela intsholongwane egazini lakho. So kubalulekile into yobana you adhere to your treatment. Thatha iipilisi zakho mntanasekhaya. Andizukuthi kuwe yeka ukonwaba, andizukuthi sukuya kwigroove, andizukuthi sukusela isavana yakho iselayo, but iipilisi zakho ziginye zona. Ewe ke kuyenzeka into yobana ufumana
chance into yobana omnye uzawuhamba mntana sekhaya igroove okanye uzawubheka erabhini uyobukela irabhi eBhayi and uzawuhamba nabantu abangamaziyo athi phakama ndizukwazi. Ndiyacela mntasekhaya into yoba ginya iipilisi zakho every chance you get. We are having challenges yabantwana i-matriculants ezikwi-school camps ezingakwazi ukuginya iipilisi because bahlala bebaninzi apha kule camp bakuyo ye-matriculants. Ndiye ndibacela into yobana sithandwa sam yitye ipilisi yakho every chance you get. Make it a point that you are taking your treatment because izawulahleka apha emzimbeni yakho. And ukungabikho kweepilisi mntana sekhaya intsholongwane iyawutyhutyha umzimba iyaziphinda because akho nto iyingqubayo akho nto iyisuppressayo. So kubalulekile into yoba utye iipilisi zakho ngexesha. But ke ngoku xa usithi ixesha andikwazi ukuba ndibambe la 8 ndizabe ndingekho, ndiye ndicela into yobana mayingapheli 8 hours. So mangabje kubethe omnye u-8 ububuyitya ngo-8 ungakhange uzisele. Pam, ndifuna sikhe sinyathele kulomba. Ndiyabona imizuzu ixesha lethu selimkile kakhulu. Kukho i-gap. I was reading something somewhere. Sinabantu abayi-1 million esingabazi into yobana baphi. UChuma wayesitya i-treatment from 2017 up to 2019. I'm making an example. Wayeka uChuma ngo-2019 ngezizathu esingazaziyo until uChuma abe uyabuyela uyotya i-treatment yakhe. Omnye umntu uyitye for inyanga eyi-1 wayiyeka i-treatment. I am sure into yobana in fact kukho i-database mos yobana okay namhlanje sinabantu abanga abatya i-treatment ye-HIV kule district sikuyo mhlambi masezikrizani lesikuyo thina. But ufumanise into yobana towards the end of the year out of la 50 besinayo sine-28 iyephi i-32. Inoba yintoni eyenza abantu bayeke ukutya i-treatment? Thank you msasazi wam. Zininzi zizathu zahlukahlukene. Okokuqala kukumka umntu from Cape Town esize eKomani akazange na-transfer letter. Omnye khanga onarish appointment woyika ukuya ekliniki ndoyika ukwaziwa kule lali yam ndithatha kuyo rather ndihambe ndiye kwikliniki ekude. Ufumanise into yobana andinayo imali yokuya phaa ngamanye amaxesha ended up isenza loo nto leyo into yobana ube uyi-treatment interrupters. Asisathi abantu zii-defaulters sithi zii-treatment interrupters. So such people abazi-treatment interrupters abangakhange baphinde kwii-clinic appointments zabo baye okanye barelocatile for whatever reason. Abanye bakhala nge-staff attitude ezikliniki into yobana ndashawutwa mna phaya bathethanga. There are so many reasons abantu abanazo, but what I want to say to such people ababeqalile i-treatment ababexelelwe nge-status, because we have got people that are awaiting on art, people that are waiting on art ngumntu otestwe namhlanje waxelelwa into yoba u-HIV positive wothuka waphuma wabaleka ekliniki. So such people nabazi-partners zethu esibaziyo, family relatives zethu esibaziyo into yobana they are supposed to be taking i-treatment. Let us encourage them. Masibacenge bantakwethu into yobana kuyaphileka with intsholongwane kagawulayo. Ayisabulali i-HIV in 2025. Abantu abatya i-ARVs, they are living normally. Bahle batumtumu bogqitha naba bangatyi i-treatment. So let us encourage them. The pregnant mothers, the pregnant woman, the breastfeeding woman, let us encourage them into yobana mabatyi i-treatment. Those that are on treatment, those that are pregnant, our partners ezithi mna utest umkam apha endlini status sikamkam status sam, masiba encourage bethunana. Abantu abangotata, let us encourage them into yobana owayeqale i-treatment makaye, nongekayiqali i-treatment makaye ekliniki azosazi status sakhe, because ndiye ndithi kubalulekile ukuzazi uba ume ndawoni than ukuhlala ungazi. Xa usazi status sakho into yobana you are HIV positive, you know into yobana I'm going to take my treatment. But xa ungazazi, you continue spreading intsholongwane not knowing into yobana unayo. If awusazi status sakho uyatawuna not knowing uba utawuna nomntu onentsholongwane engatritwayo, uyatawuna unegative not knowing into yobana upartner wakho ufamba utya i-treatment. So let us encourage our relatives, our friends, the colleagues, anyone omaziyo into yobana bekufamba on treatment.
especially our families. Let us encourage them, guys. Let us stop the stigma. Let us stop discriminating them. Those people, they need our support because i-HIV iphila nathi okanye iphila phakathi kwethu or siphila nabantu abanayo. They need love. They need support. Let us treat it as any chronic illness. Mayingabi ngathi yinto eyehla phezulu. No mntana sekhaya isisigulo esifana nayo neswekile ne-high blood pressure. If we are not stigmatizing such people, let us treat them the same way because nabo banid uthandwa. Eyaba baphila with intsholongwane kagawulayo ayinyuki, ayehli, ayibhalwanga ndawo. Go back to the clinic. If you know istatus sakho, you are supposed to be on treatment. Go back to the treatment. Uthathe treatment yakho. Go back to the facility and utsho into yobana i-treatment ndayiyeka ndifuna ukubuyela back. Okay, ndiyayithanda le nto because this was going to be my last question. But ke so iphendule. You've mentioned indaba ye pregnant woman. I saw something on Twitter a day before yesterday. Besithi inani labantwana abazalwa benentsholongwane kagawulayo liyakhula. I am sure into yobana umntu okhulelwayo kusube healthy, ready for ubana akhulele. I assume into yobana ngumntu oku-U equals to you. But ufumanise into yobana this person is also reckless. Into yobana angayobhukisha early so that umntana azawukwazi into yobana akhuseleke. In closing, sine 2 minutes, Pam. I just want you to speak to that particular person. Umama osekhaya u-HIV positive akakayi ukuyobhukisha. Sithini kuyi? Enkosi msasazi wami, mama okhulelweyo ozaziyo into yobana inyanga yakho igqithile, ndicela uphakame mntana sekhaya ubheke ekliniki. In 2025 we must not have omama abazala abantwana aba-HIV positive. Ku-2025 i-treatment is freely available everywhere. As a pregnant woman, it is your responsibility to protect your child. In 2025 I advocate for abantwana abazalwa be-HIV positive because we have got abantwana that are being neglected by the mothers ezibazala be-positive. Bayabashiya nomakhulu bengachazanga neso status. So in 2025 khawuprotect umntanakho mama. Luxanduva lwakho lokuqinisekisa into yobana intsholongwane yakho iphelela kuwe. Sukwandisa mntasekhaya inani, sukwandisa istats sabantwana abazala be-positive. You have got the choice to protect abantwana bakho or umntana wakho omthweleyo. Your unborn child is an innocent soul that you can make it a point that protect her by what? By all means, in making it a point that umzala healthy, HIV negative, by taking your treatment every day. If awukayi uyobhukisha, vuka uhlambe ubheke ekliniki mntasekhaya uyobhukisha so that kuzokwazi into yobana intsholongwane if unayo egazini lakho idetectwe kwa early and start the treatment early. Pam from TB HIV Care, siyabonga sisi kakhulu ngexesha lakho. Ndiyabulela kakhulu msasazi wami. Thank you so much.